Na·simang sakantiko ia Nisa Sangma Mix TV channel-o rimchaksoa. Na·simang sakantina namgipa sal ong·china. Da·alo ia angni kan·dikgipa vlog video-ko tariatani miksonganide, an·chingni A·chik a·songo, an·ching A·chik jatrang baditana kingking skia poraiani tangdoangenga. Inditan an·ching A·chik jatni dakbebarang gimange gita nika. Uni gimin dal·drobaenggipa an·chingni A·chik jatni bi·sarang, A·chik jato maiko ganatchinachim, iarangko an·ching ma·sina gita nangachim. Indiba gipin jatrangde baditana kingking skia poraia man·a. Indaken uamangde, uamangni jatni bewarang nambatroroa. Aro an·ching ma·sina man·gen. Gipin jatrangkode je biapchi re·angoba, uamangni ganatchinao, uamangni jatni bewalon an·ching ian dakgipa jatni ma·sina gita man·a. Indiba an·chingni A·chik jatrangkode, kua aganjaode, ia A·chik jatni an·ching ma·sina gita man·ja. Uni gimin ripengrang, angni da·alo ia kan·dikgipa vlog video-ko tariani miksonganide, an·ching A·chik jato maiko ganatchinachim, bang·gija anga na·simangna aganatpana gita, mesokatpana gita sikenga. Jekai an·ching A·chik jato ko·o ganani, ku·tip, do·mi, ba una agreba, uandake an·chingni nachilo ganani, earring-ni agana, uan nariki, katapchi, una agreba gipinrang gitoko ganani, necklace, gipok do·kachi, rikitok, iana agreba gipinrang kangkario ganani, uandake dingtang dingtang A·chik ganatchinanirang bang·a. Anga na·simangna iano bang·gijako mesokatgen. Anga an·tangba iarangko mai mingachim ma·sija. Uni gimin na·simangba comment-o sanapatan baksa iarangni bimungrangkoba aganatpabo. Uandake an·chingni jatni dokaskanikoba anga bang·gija na·simangna mesokatenga. Jedake daman a·tik, adil, bangsi, dake dingtang dingtangrang. Una agreba ripengrang, an·ching A·chik jatni me·chikrangni ganatchinani jekai dakmanda, daksare dingtang dingtang design-o nitoe tarigiminrang donga. Hai A·chik me·chikrang, skia man·giparang aro dal·baenggipa chadamberang, jattangni ganatchinako, jattangni dakbewalko ja·rikangkuna. Adela.